Lokanan bangke nitum alam long nang ko. Kalitin nitum dharna sita ke doko. Tarik trok bangke. Tenan itu dharna kendal ke doi kan. Hala sim something di ukakalam. Karbi pen di masa aron hut lang mili pen kado ko be bangke trok kacevoy dun tum piniarnian tame martyrs apan kapanong pi atangka on ans tame ipela lasi kedam tang nilitum apoy nilitum embetang physically nilitum CM apan lapen ke council joint secretary apan nilitum cetong sin nilitum ahok ke pube kalam nilitum cetan ponlo cimum ponlo lapenan cota kalisi nilitum kitidun vek atum lakado kabe police postmortem report pandang lok lapen death certificate pandang lok lapen kaprek next of kin certificate lahai hui claim si nang litum nang chefarnis nangi si alang litum hin pen litum apan advice pilo labang so advice ki biat teng pen si nilitum documents do an tame chefarnis si nilitum submit lo seta ladak joint secretary Michael Timung abang labang so atangka kipi pederji apan si alang libang kaprek abidi kaprek alam alang li pinjong tu si alang li kipi pederji pan bor ilo lapen pini nilitum nang chihung tri tame alang li lason silingi lo martyrs tu a definition kupilo ko sinlitum akan kar itu martyrs tu a definition nilitum akan nangkar ju laki terak nemi alam nilitum pilo labang so kai pen kai yang bong ron ke chitur hut kichi gi jang don tungke kopilo la ene kichi bangtar lada kadu ko be garbi akai tum aparman si labang so akidu kisum labang so bang no pak pen kicor helikaman pen angke up laki komar join ni la ilitum garbi nilitum lang milia sorsi di masa atum di masa kai tum pen nilitum ron ke chitur don dia phat nilitum si lakado ko be athegrima lakali lagi kado ko be khai pen khayang bong kecar bu long sin litu khayamen pen si labang krik trok tum ke kichi dulu tante piniarnian same labang so tangka kipi pon pede dia phan alang li CM aphan same kapa pi pede dia phan alang li hin pen ka bor ipu sin litu ma hin pen bok pon nang kokko ar bok pon nang kokko labang so lam ke athelang li si kado ko be martyrs polo tangte la state movement long kichi dun tum aphan si martyrs pucot tu si alang li pangkulo tangte state movement long kichi dun tu bangkwan la jadi tum lata kado ko be abirtan itu marjulong state movement pen kichi dun tum aphan lake bangkre phot mo phan si pichot lang tu tangtela 10 crore ang bong pen crore kep ang bong pen bangkwan tum aphan si pini kipila lakin litu along sama hisab do nilun mo aphai do lake charchi malong bang plike brahini tum aphan pipon lo lapen state movement long kichi dun tum aphan bangkre phot tum aphan pipon lo kusin litu arju pon long chota bonta piniarnya same langli long ahopet kisum dun tum aphan bangke rapon pelang lapen pipon pelang pasi nilitu pini nang litu la pherang kia tumang no nilitu na kethan lo lapen ang chini tu nilitum kitu kisum ki pove katum lo nilitum arong dang jok si kichi dun nasi nilitum laso kichi dun a report kado ka be anta pilap lo diklaim ni ante ni tum ta claim lap lo diklaim ta so paisa ni si hang lok ning kan ke thom lok ni pe ni tum paisa ve seta ni tum hem pe seta bhara buru pe seta la pusi claim bom lo pi bom lo seta hala hai iching vai atum ta CM abangke lang pipo ko si mesen lo seta no na bangke la dak konsil la bangke la dak abang si Consider secretary abang si Michael Timung abang si la sing non abang ke khang kek lo nang pipi bang si ke matha lo nikala bang trok si ke ni tum la ron tuen la pen si ti dun lo la se hala I dona hem tu ke apai apo amumar kadok ka vi anta thik lap lo hala bang tu ke inut bek siga pangjok pit long lo hala so hem ta duigla seta ko pia posi konsila son non puta kiting ni bom lang ma ko puso non anta ko picho si ni tum phan nang ki matha dun krang bom lang ma non na bang ke ni tum pulok la Michael Timung si la se la so ko sa ki khang la